yo. It's fucking June, bitch. What the hell's wrong with you? Oh, we got a fucking ginger. Oh, we got a leprechaun. Oh, what the fuck? Oh, What's nigga. that? Gyro holder. Oh, what the fuck? Shit. Oh shit. No, wait. Right. I'm gonna call 911. Блять. Твою мать, мотоциклисты ёбаные. รับชมเพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับเป้าหมายไม่มีว่าเท่าไหร่แต่จะไปกันยาวๆเลยโย Watch for an example of how to use the car on the road. Please press like, press share, press follow to encourage you to continue making clips and you will not miss any new clips. The target doesn't have much but it will go for a long time.